Chinchin nu an in request cu nu le pa thleidannak nan tuah nan ti sual la hong thu ve ko. Hong thu hong thu ka khin hong thu ve. A thu ko thu thu so ko. Oh. Si si si. Oh. Rak thu ve. Si. Thil pical tuk in mu. Hi cu khi relax relax deuh te khin thlarau lei boruak mu relax te khan thinlung zaangdam te khan um ko hna usih kha hi zapi zaran nih kan i theih kan kan theih kan herh deuhmi thlarau lei herh ṭungmi theih herh ve ṭungmi zapi zaran nih kan theih fian tuk lomi kha tete kha ka hin van i ruah hna usih ti kan van duh pah van hal pah hna ti kan duh le kha kha vei khi mah le hmuh ton ning te khin mu mah le hmuh ton ning te khin kha khi kan la kan nan chim viar tinak si lo biahalnak ka tuah mi kha khoi keimah nih ka van chim la a timi nih khan mu cu zawn cu keimah nih ka van chim la nan ti a timi kha kha khan nih khan phit ding si ko la mu cucun pakhat chim pakhat pakhat a chim cangmi zong kha pakhat nih khan khoi ka van nolh ve la ti khawh zong kha si ṭhiam ṭhiam le ka te cu bantuk lei kap cun a si la le kha kha kan dihlak tein kan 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 phit vial tinak ka si lo biahalnak kan neihmi hi ai pehtlai mi i rak tonmi nan neih mu nan mah nan rak tonmi a um ahcun kha kha bantuk deuh tete kha kan van langhter duhmi kan van hnabei mi cu an si le ka hin hi question pakhatnak Pathian aw theih ti hi zeitindah nan ton ning nan hmuh ning le nan ton nan ton ning a si? Pathian aw theih hi zumtu nih hin kan theih ve hrimhrim ding a si maw? Cun mi cheukhat nih maw an theih maw? Zumtu paohpaoh nih hin kan theih cio ding si maw timi biahalnak si lai. Keimah a van ti khomi kan um maw? No, si si. Si. Okay. Na min te pa phan te zapi na min ve van chim ta lo mu. Ka ming hi Peter Ramuk ka si. Kawl holh ning ka sim lai. Sia Ranmung nih bata kan pian pe lai. နှုတ်ကပတ်တော် တည်ခြင်းဆိုတာက ယေရှုခရစ်က နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားက နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။ မိခွန်းနံပါတ် 1 အဖြေနော်။ ဆိုတော့ မိခွန်းနံပါတ် 1 အဖြေက ခရစ်တော်ဟာ နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရား နှုတ်ကပတ်တော်ဖြစ်တယ်။ ခရစ်တော်နဲ့ သန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားကို ရခြင်းဟာ နှုတ်ကပတ်တော်ရခြင်းဖြစ်တယ်။ အော်ထိုက်တန်တော်ကြားခြင်း အတန်တော်ကြားခြင်း အတန်တော်ကြားခြင်းဆိုတာက ကျွန်တော်တို့နှလုံးသားထဲမှာ ကျွန်တော်တို့စိတ်ဝိညာဉ်ထဲမှာ ဘုရားနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့ခံစားချက်က ဘုရားရဲ့အတန်တော်လို့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်တယ်။ Divinely revealing ပေါ့နော်။ Divine revealing ဘုရားနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့အကြောင်းအရာနဲ့ပတ်သက်ပြီးတော့ နှလုံးသားထဲမှာခံစားချက်တစ်ခုခုဝင်လာတယ်။ ဥပမာ ဘုရားရဲ့ချစ်ခြင်းမေတ္တာ နှလုံးသားထဲမှာခံစားလာတယ်ဆိုတော့ ဘုရားရဲ့အတန်တော်ကြားခြင်းဖြစ်တယ်။ ဆိုတော့ ဘုရားသခင်က ကျွန်တော်ကိုဖွင့်ပြတဲ့အရာတစ်ခုက ဥပမာ ကျွန်တော်အဆိုတော့ ဘုရားသခင်က နည်းမျိုးစုံနဲ့အမှုတော်မြတ်ထဲမှာပါဝင်ခိုင်းတယ်။ ကလေးမရနိုင်တဲ့လူကို ကျွန်တော်ဆုတောင်းပေးတယ်၊ ကလေးရတယ်။ ယောက်ျားမရတဲ့လူကို ကျွန်တော်ဆုတောင်းပေးတဲ့အခါ တစ်ခုခုပြဿနာရှိတဲ့လူကို ကျွန်တော်ဆုတောင်းပေးတဲ့အခါမှာ ဘုရားရှင်အမှုပြုတယ်။ အဲ့ဒါကို ဘုရားရှင် ကျွန်တော်နှလုံးသားထဲ ကျွန်တော်စီမစကားပြောတယ်။ ဒီလူအတွက်ဆုတောင်းပေးပါ၊ တားယောက်ျားလူရှင်တယ် ဆုတောင်းပေးပါလို့ ကျွန်တော်ခံစားရင် ကျွန်တော်ဆုတောင်းပေးတဲ့အတိုင်း သူတားယောက်ျားရတယ်။ ဆိုလိုချင်တာက divinely revelation လို့ အင်္ဂလိပ်လိုပြောလို့ရတယ်။ ဘုရားနဲ့ပတ်သက်လာတဲ့ဖွင့်ပြခြင်း နှလုံးသားထဲမှာခံစားလာခြင်းဟာ ဘုရားရဲ့အတန်တော်ကြားခြင်းဖြစ်တယ်လို့ ကျွန်တော်အနေနဲ့ဖြေဆိုရှင်တယ်။ Kei tlawmpal ka chim ve tuah la mu. Jesuh Khrih nih ol te na kan chim ko le ka tu nih cu ka aw an theih a ti ko le le atu si lo min theih khawh rak si lo. Cun thlarau aw theih khi um sawsawh khin na theih um lai na tiin a ti hal bak mi Bawipa kawl bak mi aw theih si ko. Amen. Cu i Bawipa aw na theih lo ah khan cun atu cu na si bak lo. Bawipa aw ka thei ti i sizung kalpi hau ti pawl kha cu Bawipa tu cu an si bak lo. Amen. Bawipa tu cu an si bak lo. Bawipa tu cu na chung ah khan ka fa timi ralṭhatnak, Abba ka pa timi auternak thlarau nih na chungah a um lo i Pathian kha ka pa ralṭha na ti ngam lo si cun atu na si bak lo si ko. Zeicah Thlarau nih cun Pathian kha hringtu chuakmi na chuak na hnuk in na sem i na thisen ai semmi na fa nih ka pa ti cu a rat ṭha bak. Amen. Ni thisen in ai semmi na fa nih ka pa ti au ah a ningzak bak lo. Ai lawm bak. Na thisen ai semmi na fa nih ka nu an ti cu na ral ṭhat bak bantukin Thiang Thlarau mi fa hrinmi fa le po nih cun ka pa an ti ngam ve lai i a aw cu an thei hrimhrim ko lai timi te kha toi ten le ka duh kai lawm. Seh, kan i lawm tuk. Kha, si. Si. Keimah ka van net ve la. Hika kan pale nih an van leh i hika ah siapa nih siabawi uk nih a van kan hal duhmi kha kanmah tonmi te kha a van si deuh caah khan mah tonmi lehmi tu kha apply kan van tuah thiam cun hmual ngei la te ruahchannak ka nei. I Pathian aw theih kan timi hi thlarau in kan theih khawh, thinlung in kan theih khawh, physical pum in kan theih khawh. I tampi cu thlarau kan timi cu vision khi si. Cun pahnihnak thinlung timi atu hi siapa Kawl holh a kan chimpiakmi kha thinlung cu va si aw hi hna bak zong theih khawh si ve. Cu a van fian thiamnak keimah ka tonmi te tawi fian chung tein a van chim ka duhmi cu Bawipa dawtnak ka theih 2014 in 16 tiang hi Bawipa nih zei rian dah ka fial ve timi ka theih ka duh tuk. Theih ka duh tikah tikhan Bawipa aw ka hngah lengmang i saupi ka hngah. Nikhat cu Bawipa aw kha fak tuk theih ka duh caah khan ka phi rawl ulh timi khi tidin lo rawl ei lo ni thum thla ka rak cam. Cu ni thum ka rak cam tuk ahcun Bawipa na ka zaangfah i rak ka ton. A ka ton i zinglei 4 le minute 10 rak ka ton. Cu a ka ton ahcun vision in mang in te mang in rak ka ton i cu a ka ton ahcun khuadawm bang rak ṭum Pathian hi. Le amah na hmu ti amah ka hmu khuadawm rak ṭum mi khi si. Le cu khuadawm chung cun atu keimah nih zei rian dah na ṭuan la timi kha ka halmi si caah khan vulei cung hmun zakip va kal ka thawngṭha va chim law ti kha mirang holh nak ka chim. Cucu vision ka timi cu si. Thlarau kha mu. Cucu cu lawng cu si lo hna in kan thei kho maw timi kha hika siabawi in a hal bantuk khan ka keh lei hna kho bak ah hin kai hngilh lo. Hiti ki lio bak ka keh lei hna kho bak kha a chim ciami biafang kha go chan go and preach my gospel to all the nation ti bak hi ka keh lei hna kho bak ah chim. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Mah te kha leh ka duhmi si tampi ka lawm. Kan i lawm tuk. A ṭha ko. Khe kan lawm tuk zei si hmanh ah hi bantuk caan i caan ka vun hmuh hi kai lawm ngai. Le mi tampi hna nih a tuchan i Pathian aw theih cu a timi khi khuadawm lakah a vakmi khi an chim in khi ka van theih pah lengmang. Nain atu i kan fale nih an van chimmi ah khan a tling ko nain atu i a ti bantuk khan khunpa ti bantuk khan mah i tawnmi um ve lo khan cun le a cheukhat aw bakin theih a um i cun kan chiaṭha chunglei in a tam bik a rami a um i mang zong in a um i phunphun in um. Le thil lian pakhat kha kan tuah lai ah hin Bawipa aw theih ta loin a zeihmanh kha ai ngamh lo. Atu hi a neih bikmi ti usalaw kei hi Adelaide pastor ka si. Adelaide pastor ka si i IZCC nih an van ka hal ahhin Bawipa sin in biatheinak um lo cun ka ra lu lo. Zecaah Khrihfabu lianpi a kum hi ka le cu innkulh te hmanh a tling lomi an si. Le a thar bak i thawk ding phawn phun a si. Khi ka Adelaide lawng si lo Australia ka fale an um fawn. Nain Bawipa aw theih hmasa lo cun bia ka leh hna lo. Le Bawipa aw a rat hnu lawng lawng ah amen kha te ka tu piak ti hlah. Kan kir hau e kan ti i kan rak kirnak kha si. Le hi bantuk Bawipa aw theih hi direct bak i atu kan lungfah taktak i kan vun ti lio i direct bak i vun thei cawl zong um. A cheu kha cu a rau tuk. Atu pension ka laknak VMBC Van Bik Memorial Baptist Church timi hi Zion in kan van i ṭhial ka ah hin biakinn um lo. Inn 12 lawng kan si. Cu ruangah cun vawlei ka lak i vawlei ka lak plastic chungah ka tuam. Bawipa hi na hna tlak sin na aw ka theihter ka ti thlaruk bak aa rau. Thlaruk bak cun Bawipa aw cu ra i Bawipa nih herh va ti law va kal law an pek ko la ti le aman kha chim si ti lo. Nain kan nu kha ka ruah hmasa i ka it bantuk a van ka ruah ka tho ṭhan zan zel a si ka it ṭhan a ka ti ṭhan mah khan kan nu ka ruah i a Bawipa ruahmi taktak si ahcun ting zakhat si zong ah va caw law amah nih tuah ko la cu Bawipa ruahmi si lo si la cu kan zuar lo an in ti ko la nan kir ko la ti le a hihi cu keimah lawng si kho la lo ka ti. Khrihfabu meeting ka van tuahpi hna tikah khan Bawipa aw in a ra van ti hnu kha cu nu pawl kha na ngaih tuk i a laka zong kan pek ko la ti. Culio tangka kan neihmi cu thong sawm nga si. Thong sawm nga le Laimi kan si caah arkhong pakhat le cini le cawhnuk bu khat in kan phak bal lomi Falam peng Simzawl timi ah Bawipa or ning cun kan van kal. Hi kan tawnmi hi ka chim ahcun zan khuadei chim ding si. Sanain ka ti duhmi cu lung zuar an tim lomi bi kha thong sawm nga te kan pengmi ahcun ting sawm thum le ting nga in i lak u kan ti le zia ra kan zawrh kan ti ṭung lo. Bawipa nih va kal an pek la ti zia ṭha te ruat ka ti. A ruah ding ka thei thei lo ee a ti. Mah van timi cu ka zuar bak ti la lo timi pe pe a ti tu hi cu anung Pathian si ti ani kha arsi si. Cun inn 12 tein hi ting 30 le ting nga hi nan tuah khawh ko timi hi kan nun ah um ko a ti. Ha ra sa cho kan tuah la ka ti. Sa cho kan tuah i thla thum ah a pia sin ding in cu vialte cu Bawipa aw fiang tein thei kalmi si caah ramdang le pakhat man a kungi hal lo pi kha ka thun a dihlak Bawipa nih inn hmun a kan pek. Bawipa thangṭha ko seh. Curong ah cun Bawipa aw theihnak ding caah cun kan duh herhmi kha kan thinlung dihlak bak in kan i set chih pah hau. Calo i hiti um sawh a ṭha lo. Baibal kan rel zongah Baibal in Bawipa aw a ra peng nain zingtin te zong ra lo. Khate khan theih hrimhrim cu a si ko ee timi te kha tawinak in chim ka van duhmi si ka lo. Kan i lawm tuk. Na man na man Siseh ti tling ngai ko cang i a chap awk hlei kha tampi um ti lo nain siapa biahalmi te pakhat zawn ah khan mi zapi nih tah mi kip nih theih khawh si maw timi kha si rua ka ti zumtu nih ti. Theih kan thei ve kan theih cio hrimhrim awk a si maw? Ah, si si. Le adang lehnak lei le Pathian aw theih khawhnak kha cu ku u le le siate dang nih an chim dih cang ko ca ka hrawm i fa a simi nih cun pa aw cu theih a hau ko rua te ka ruah. Theih khawh hrimhrim a si. Zei ruang ti si ahcun atu ah ka pa zong nih chim bantukin kan pa le le pa le fa kan i pehtlaihnak cun ka pa tiah ka fa ti cu kan hngalh khawh bantukin Pathian fa tak a simi nih cun kan pa aw cu fiang tein theih khawh si ko e ti kha ka chim duh. Le ka ku khun khun pa chim bantukin theih ning dan belte tu hi aa khat lai lo. Thinlung in a um, langhnak in a um, mang in a um, a bia chung in a um, Bawipa nih a herh ti ding tun a kan chawnh cio lai. Cucu a biapi ngai te kha vun chim ka duh. Le kei zong hi phun nga hrawng Bawipa nih a ka chawnh le a tampi cu ka chim ti lai lo. Pathian aw a ra cangmi kha fek tein Bawipa aw si ti kan hngalh cang hnu ah ralṭha tein kan kal cun Bawipa nih ṭawan a lak zungzal ko. Cucu a aw deuh lonak si ti kha vun chim ka duhmi cu a si. I mi zapi nih theih khawh si maw ti ah hin Pathian fa paohpaoh nih theih khawh a si. Pathian fa paohpaoh nih theih khawh a si pinah hin a hleikhun in Pathian nawl a ngaimi nih theih a si ti kha chim ka duh. Fa si ṭung i nawl ngaih lo ahcun pa nih fialmi rian kha duh lo. Atu ah fale na ngeihmi hna khi rian chim peng law a theih ko lai natin a tuah lo ahcun na fial duh ti lai lo, na chawn duh ti lai lo, na chim duh ti lai lo, chimh santlai lo bantuk a si lai caah a si. Cucaah cun nihin ah hin Pathian aw kan theihmi hi nifatin te Bawipa fa kan sinak in Pathian nawl ngai in Bawipa duh ning tin kan nun cun Bawipa nih bia kan ruah peng ko ee timi te kha chim ka duh. Pahnihnak ah pehthlaih deuh te ka vun duhmi zei dah si ti si ahcun Pathian aw ti ko bu ah hin thlarau chia aw tampi theih khawh si. Cucaah zumtu kan i ralrin ding a biapi tuk timi te kha chim ka duh i Ezekiel 13nak hoi hna khin cun prophet deu a ti bak. Cu pawl hna cu ka thah dih hna lai ti Bawipa nih a huat taktak mi a si. Cucaah nihin Laimi zumtu minung tampi zong kan chimmi tu hi kanmah le pumpak Bawipa aw a hmaanmi siseh, Bawipa aw a si huaha lomi, Bawipa nawl zong ngaih lo, Bawipa hawikomhnak zong ngaih lo, zeimaw luklak lo Pathian aw chim ahcun a ka fial timi Pathian aw taktak thei lo kan chim ahcun a chimtu ca zong ṭih a nung le mipi kan thlen hna zong ah ṭih a nung ti kha chim ka duh i Bawipa aw cu Pathian fa a simi Bawipa nawl ngaimi nih cun kan theih khawh tukmi a si ko timi te tu kha a tawifiannak bik tein ka chim khawhmi si lo ka lawm. Lawm tuk. Kut beng rih hna usih. Chin Chin nu cu na van chap duh maw? Nangmah nawl si mu, nangmah nawl. Si caan ṭha ka hmuh ve caah kai lawm tuk. Bawipa nih sunparnak co ko seh. Hika kan pale nih tampi an chim dih cang i a tling dih cang. Asinain keimah theihmi te kha a tampi lakah pakhat te ka van chim ve ta lai mu. Tu ni 40 Bawipa nih rak ka hruai lio ahhin Bawipa nih ni 40 rak ka kalpi lio ahhin mah lio ahhin fak taktak te Bawipa aw ka theih. Cucu zeitindah a ka chawnh ti si ahcun zan ah ka it ko i fiang taktak te kha aw te khan a ka chawnh ka hnukhu ah ka fanu tho ka fanu tho ti kha voi thum tiang i a ka chawnh voi khat. Cun a voi hnihnak ah tho law tho law ka zoh timi kha tho law rak ka zoh timi kha voi hnihnak a ka chawnh. Cu ka pong te ah ṭhu i ka mit kha kai au kai au i amah kha fiang huaha lo khi ka hmuh. Mah khan ka hmuh i mah cun kha rak ka zoh a ka ti ka zoh le fiang lo nate ka ti hin duk aw mah cun ni 38 Bawipa a ka phan cang Bawipa thong in Bawipa nih a ka hruai le mah ah khan rak ka zoh a ka ti ka zoh i mah ah khan ka lu cung tiah ku chuan i ka lu cung tiah a kut chuan i ma ti hin dakaw keimah nih ni 38 tiang ti hin kan hruai hi timi aw kha fiang tein Bawipa nih a ka chawnh mah ti ka van chim ve ka duh tampi kai lawm. Kan i lawm tuk. Kut beng hna usih. Si. Kan i lawm tuk. Si caan tampi kan lak lai lo caah khan mu kan mipi lei khan ka van on lai lo mu. Asi ahcun a pahnihnak ah pipu chiatsernak timi generation curse timi hi mi cheukhat nih an chim i mi cheukhat nih khakha pipu chiatsernak a um ti hme maw ti zong khi a chimmi khan um le mah hi zeitindah nan hmuh ton ning pipu chiatsernak hi chah hrim a hau ko hi a um ko ti bantuk khin zeitindah nan hmuh ning pipu chiatsernak timi hi timi zawn ah hin a chim duhmi nih mu a chim duhmi nih siseh Tlawmpal chim ta la mu hi a biapi ngai. Pathian rianṭuantu bia kan al pengmi zong si ve. Ah khamnak co hnu ahcun a dih ko ti i ultarok kan chim an hmang. Natein Thiang Thlarau lamhruainak thawngin a dam lomi tete maw, fale chim ngai lomi tete maw, fale nu le pa lei tlawnlen ṭha lomi tete khi a tlawm bik cu chan li ca a dawi bak. Ngaihthiam hmanh ah khan chan li a dawi a ti bak mu. Ngaihthiam hmanh ah khan Moses nih Pathian hnulei a hmuh lio ah khan Bawipa na ngaihthiam hmanh ah chan li tiang an sualnak kha an techin fapar cung na tlun ti bak kha si ko. Le a um ko i keimah ka kong he mu kei hi zei kan ti lai hi ti kal i an dam lonak tete ka hmuhmi ah khan Bawipa zei ruang dah a tluang lei maw zei lei maw tun le ṭhalo um i ama i a pa i a pa a pu i a um tuning kha zo tuah ti hna i hmuhter ka hmang le a nu i tlonlen ṭhalo kha zo tuah aw ma kha hi tin si khi timi ka hmang le chiatsernak hi cu chah bak ca hau ko. Zeitin an chah timi Baibal ahcun a chahtu tampi lakah Pakhat te a chahtu bak cu chanralnak ukhatnak a ngan pali a hme pakua te khi amah te bak kan ai chah bak ve ko. Le Zabeza khi keimah cu um ko sa Bible pakhat te lawng ka lak lai kan hoi lam lai caah Zabeza khi anu bak nih a fa a hrin bak ah nun dongh lai tiang bak in thawcat lai tiang a hrinmi pa a si ruang a zoh ah harnak a ka petu pa ti bak in mihar harnak va tong mihar pa ti bak in a chung chuak a fa bak kha chiat a ser bak min a pek chiat a ser bak le min mihar pa harnak va tong ti bak in chiat a ser le min a pek sanatein a van ngan taktak tikah harnak a tong tuk le Israel Pathian sinah a kir le Bawipa Israel Pathian ah a au le Bawipa pakhatnak a zungzal in thluachuah ka pe pahnihnak ka ramri kauter cun chiatnak chungin ka chanchuah law ṭhatnak ka pe a ti tikah Judah cikor mah chan lio ah khan chanralnak chung lio i Judah cikor vialte lak anmah unau rual vialte lakah thluachuah bukmi mipa ai chuah e. Le keimah hi ka u le pahnih an thi hnu ah ah keimah ka chuak keimah ka chuah hnu ah ka nu nih a mang ah inn ka mang ah khur kan cawhmi chungah lung in kan nenh man hna le an pahnih in ka nu ka nu an kal le innka kawn tikah pa chuak ṭhan a kirmi si ti kha ka ti la ka dawt ngai. Natein chim ngei lo ka um po ka u le ka nupa nih an ka sik po khan ka fa ka lungre ṭah pakhat hmanh a ka siang lo. Cutikah ka fa na chuahmi nakan ziah hme a ti na rak zut ko lo timi biachim khi lungfah tuk in chim a hmang. Nu le pa bia mi sapa men lai le mah tikah cun ka nu a thi tiang ah hin angki zun khat hnih zun khat zong ka cawkpiak kho lo. Ka nu caah ṭhatnak ka chuahpimi keimah kut in a chuakmi a ei manmi zeihmanh um lo. Mah tikah kan pu ka nupi i a pa a nu ṭa a thih lio ah thlualam ah Mandalay kan va tlun i ruak an van tom cu Bawipa zei ruangah kei ka hmete in sualnak tampi hrial in na hnu kan zul ko nain zei ruang ah dah ka nu le ka pa ca ṭhatnak ka chuahpi kho lo ee timi kha ka mitthli tlak in ka hal le nang cu na nu nih pei zia a ti in na rak zut ko lo timi bia chim ruangah ṭhatnak na chuahpi kho lai lo ee ti. Mah hnu ahcun Bawipa hmai ah atu bantukin nu le pa chiatsernak chung ka luat nakhnga bia ṭhalo chim ka luat nakhnga tiin Pathian sin kai mer biatak te thla ka cam ṭhan tikah ka pa zong ka dawt mah nih ka u ka nau le salo rualchan cawm man tu ah mi pe ṭhan kho tu ding thluachuah a ka pek ṭhan. Kan Pathian min thangṭha ko seh. Cucaah cun nihin ni ah hin chiatsernak timi kan tuahsernak hi na chungah thlarau nih na sualnak na lungput ṭhatlonak a thlen bak ahcun chiatsernak luat bak a si. Khamnak co ti meimei in ca a rak luat hrim ri lo ti ka chim ka duh. Ka piangthar cang ti meimei cu a luat bak lo. Thlarau in nangmah kha na chung thurhnawm vialte a thah i sualnak ah na thi i dinfelnak ah nunter na si bak ahcun mah ri bak khan na techin fapar zong thluachuahnak an co. Le atu ah hin ka chim ko lai Bawipa nih nu le pa chiatsernak a nungak tanval lio i tlawnlen ṭhalo a neimi vialte an fale kha Satan ah dawi thluahmah hna. Dawi hna. Sualnak tuahnak ca hman thluahmah hna. Cucaah kha vialte zong khi biatak te bak kan chiatsernak kha Bawipa hmai ngaihthiam na hal i ka nu keimah nih ka rak tuahmi chiatser keimah le ka fale cung tlung ti hlah seh timi thluachuah hamnak cu na tuah bak a hau ko timi hi kei ka hmuh tawk in ka hnih thum le kan duh na kai lo. Kan i lawm. Van chim van chim. A caan ka cu tam tuk kan i mu tawi deuh te kan chim kho piak kan zuam lo mu. Exodus 34 ပိုင်ငယ်9ကိုကျွန်တော်အရင်ဆုံးဖတ်ခြင်းနဲ့ပမာလူဖတ်ပြီးတော့အဓိက main point လေးကိုယူရအောင်အထောင်အတောင်များသောသူတို့အားတနာခြင်းကျေးဇူးတရားကိုစောင့်တော်မူထားသောအတ္တမကျင့်ခြင်းလွန်ကျူးခြင်းပြစ်မှားခြင်းအပြစ်တို့ကိုဖြေလွတ်တော်လေအချင်းနည်းတက်တက်ဖြေလွတ်တော်မမူထားသောတားစီမေးဆက်တတိယအဆက်စရုပ်စရုပ်စရုပ်ထအဆက်တိုင်အောင်အဘဤအပြစ်ကိုတားတို့အားပေးဆက်စေတော်မူထားသောဘုရားသခင်ဟုကြွေးကြော်တော်မူ၏ Chan thum chan nih atu nai ka ral mi kha si. ကျွန်တော်တယောက်တည်းအနေနဲ့ကြတော့ကျိန်ချင်းကိုကျွန်တော်ကယေရှုခရစ်အထက်မှာနေရာယူတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျိန်ချင်းဟာကျွန်တော်နဲ့မဆိုင်ဘူးလို့ကျွန်တော်တယောက်တည်းအနေနဲ့ကျွန်တော်လက်ခံတယ်ဒီနှုတ်ကပတ်တော်ကိုဟိုစား effect ဟိုဘာလဲ impact တစ်ခုတည်းကြည့်ဖို့မဟုတ်ဘဲနဲ့ cause ကိုလည်းကြည့်စေချင်တယ်ဒီကျမ်းပိုက်လေးကိုကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာအချင်းနည်းတက်တက်ဖြေလွတ်တော်မမူထားတော့တဲ့ကျွန်တော်ကျိန်ချင်းအမင်္ဂလာကိုဘုရားခင်ကကျွန်တော်ကိုဖြေလွတ်ပေးပိုင်တယ်ဒါပေမဲ့အချင်းနည်းမဖြေလွတ်ဘူးတခုခုလုပ်ရမယ်ကျွန်တော်စီမှာအားလုံးကျိန်ချင်းရှိတယ်ဘူးဘေးတွေရဲ့ကျိန်ချင်းရှိတယ်အဲ့ဒီဘူးဘေးတွေရဲ့ကျိန်ချင်းပျောက်နိုင်ဖို့ကျွန်တော်တခုခုလှုပ်လှုပ်ရတယ်ဆိုတာကိုကျမ်းစာအားဖြင့်ကျွန်တော်တွေ့ရတယ် Kan leh piak ta la thei lo mi num caah Pathian nih sual cu a ngaihthiam ko. Sihmanhsehleh a ci nih a lak lo in ngaihthiam lo kanmah lei pakhat khat tuah hauhnak ca a um ko ee tiah hi Bible nih a kan cawnpiak duhmi si ee ti. ဆိုတော့ကျွန်တော်အနေနဲ့နှုတ်ကပတ်တော်ကိုကျွန်တော် personal application လို့ခေါ်တယ်ကိုယ်တိုင်လက်ခံတဲ့အနေထားပေါ့နော်ဆိုတော့ Keimah ka နှုတ် hmuh က ning ပတ် le တော် ka ယုံ ton ning ရင် ka ယုံ man တယ် ning. လို့ကျွန်တော်အပေါ်မှာဘုရားသခင်ကဘာလဲပြည့်စုံစေတယ်လို့ကျွန်တော်ယုံတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်ဒီယေရှုခရစ်အားဖြင့်ကျိန်ခြင်းနဲ့လွတ်တော်သူဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်အပြည့်အဝယုံကြည်တာဖြစ်တယ် Kei cu ka zumh bantuk tuah caah Jesuh Khrih thawng in chiatsernak a luatmi pa ka si ti hi keimah le keimah kai zum ve, kai ruat ve. ဒါပေမဲ့လက်တွေ့ကြကြမှာကျွန်တော်အသက်တာထဲမှာတစ်ခါတလေကြာရင်ပြန်ပြန်ကြုံရတယ်ဥပမာကျွန်တော်လည်းကျွန်တော်မိသားစုနဲ့နဲ့ဥပမာလေးပြောချင်တယ်ကျွန်တော်လေးပထမအိမ်ထောင်ဆုံးသွားတယ်ကျွန်တော်အဖူးလေးပထမအိမ်ထောင်ဆုံးသွားတယ်နောက်ကျွန်တော်အဖီးကလည်းပထမအိမ်ထောင်ဆုံးတယ်အဲ့ဒါကိုကျွန်တော်ပြန်တွက်တဲ့အခါမှာအဖူးအဖီးကလေးကနဲ့ပထမအိမ်ထောင်နဲ့ကိုွေးကိုွေးတာကိုကျွန်တော်တွေ့တဲ့အခါမှာကျွန်တော်ပြန်ဆင်ရှင်တယ် Eh, kana le. Keimah hi Jesuh Khrih thawng chiatsernak ka luat bak tiah ai zummi pa ka si ko. Sinain a vun ka dawi ṭhan. Ka pa hi nupi hmasa thi, ka pu hi nupi hmasa thi, ka pu pu chin khi a nupi hmasa a thi lengmang mi keimah zong nupi hmasa thi ve mi ka tawn bak hoi ee ti. ဖျားခင်ကကျွန်တော်ကိုကျိန်ချင်းကိုဒီနှုတ်ကပတ်တော်ထဲမှာပြောပြရခြင်းကအဲ့ဒီကျိန်ချင်းတွေကလွတ်ရလမ်းကြောင်းရှိတယ်ဆိုတာကိုဖော်ပြရှင်လို့ဘုရားရှင်ကဒီအကြောင်းအရာလေးကိုကျွန်တော်တို့အတွက်နှုတ်ကပတ်တော်အပြင်ဖော်ပြပေးတယ်လို့ကျွန်တော်ကဒီလိုနားလေတာလေးကိုပြန်ဝင်ငါတာဖြစ်တယ်အားလုံးကိုကျေးဇူး Cucaah chiatsernak cu um ngaihthiam cu si ko sanan sul lo lam lo na ngaihthiam lo ngaihthiamnak ding caah mah lei tuahnak pakhat khat a hau ko tiah a zummi pa ka si ee ti. Amen. Kan i lawm. Oh eh si si kun pa. Kan caan hi a tawi pah cang tikah khan hi pipu chiatsernak chim kha sau tuk in simpi a haumi si tikah khan a tawi cem chin ah khan minung cu a laklawh ngaingai la le zaangfah tein a ka theimi nan si ahcun Facebook ah khin pipu chiatsernak ka tonmi pawl kha phunthum tete ka khanmi um le voikhat ka khan lo nazi pakhat leng lawng te an si tikah khan kha vialte i tu i minute 2 i chim dih cu har ngai te i keimah ton ning ka chim si ahcun chiatsernak timi paoh cu ri khiahmi si. Chiatsernak timi cu 400, 30, 70, 80 timi ri a khiahmi cu cha kha khaka ri phak hau. Mah ka ri phak hlan lo paoh chiatsernak dong kho lo. Kha kha kan theih haumi cu si. Chan li te cun chan li kan phak hau, chan hra te chan kha kan phak hau. Cu chiatsernak cu kan kal. Le tu kanmah hi keimah si ahcun ka pu le chan li chiatsernak Bawipa nih a timi hna si kei a chan li nak ka phan. Mah chan li a chah ding si tikah khan Bawipa nih keimah cungah a khin ve. Le ni 40 ka kal tiang Bawipa Jesuh Khrih dawtnak ka theih ni 40 kal tiang chiatsernak ka cung um lo. Nan ni 40 ka dih zan ah chiatsernak ka cungah ka khin ṭhan Bawipa nih khan kha chiatsernak keimah donghter a duh caah khan a ka khin i ka chungah khuachia 59 um ti ka chim ko te. Ima caah khan chiatsernak hi chiatsernak a ngan bik ṭih a nung bikmi pakhat tu cu zeidah a si ti cun thlarau thihnak chiatsernak ṭih a nung bikmi cu si. I cucu Adam nih sualnak a tuah ruangah thlarau thihnak kha chiatsernak a ngan bikmi cu si. Mah ka kha Bawipa Jesuh Khrih kan thlarau nunnak a kan pek te. I cucu pakhatnak na hmuh thiam ning cu biapi ngai te ka ruah. Le Jesuh Khrih hi khamhtu le Bawipa a zum bakmi ca cu ka cu chiatsernak cu a cati ka zumh bak. Ka zumh bak. Ro ngaihthiamnak si ca mu. Ngaihthiam bu i a dangdang kan zu ca a ngah lo ti ka ruah. Amah belte tu cu kanmah Lai minun ka zoh tu cun a khamhnak ka co ko cang a timi tampi nun ka zoh tikah chersan a can ka hmu lo. Cucu Bawipa le anmah i pehtlaihnak ah khamhnak an comi ke cu ka zumh lo caah a si. Khamhnak ṭha te i comi Pathian fanu fapa ca cun chiatsernak cu anmah ca cun cat bak an ci ruang tu cu an ci ruang salai mu anmah le Bawipa pehtlaih cu a cat bak ko timi kha mah khan van dongter law kai lawm tampi kai lawm. Si kan i lawm tuk. Si na na web na na page kha amin zei si kha? Oh, nunnak petu thawngṭha ti si ko la. Si nunnak petu thawngṭha khan a hmuh tonmi tampi a chimmi ummi kha kha khan rak ngaih khawh si lai mu. Si kan i lawm tuk. Si kan van chim ti lai maw? Oh. Si. A chimmi kha tawite ka vun comment ta duh le. Oh, oh. Adam ah khan chiatserhmi kan si cang i Adam cu va kherh ahcun pipu rak si cu mu va kiar thluahmah ahcun Adam i chiatserhmi kha Jesuh Khrih vailam cungah chah dih cang i cu vailam cung a chahnak cu Jesuh thisen nih a kan tlanhnak ah hin pipu chiatserhnak hi a chah khawh lo si ahcun Khrih thisen cu a der taktak bia si hnga ti khi kei ka zumhnak cu a si. Cucaah Jesuh Khrih fek tein ka caah thi tho ṭhan amah nih ka sualnak vialte a ka ngaihthiam i amah thawng mi luat midam ka si tiah Pathian lunghrinhnak ngei loin thluak si lo ka si lo thinlung in a zum bakmi caah cun a cat bak. Amah belte tuhmi zun timi cu um lai timi kha chim ka duhmi cu si. Minun minung Laimi tampi hi kan tuhmi kan zun i kan tuhmi tu cu zeitluk khan Pathian nih na sualnak an ngaihthiam cang ko mi a si ko bu zong na tuhmi ti cu na zun hrim hau. Zei ruangah Pathian bia ning si caah a si. Cucaah cun kei zong hi tui ka tuhmi ka zun thluahmah ko. Zun rih ding zong hi ka ready ko. Na belte in ka zunmi hi a tam tuk cang caah a dang tuh chin lengmang zun chin lengmang cu ka duh ti lo. I cucaah cun chiatserhnak cu Jesuh Khrih nih vailam cung a chah dih cang caah Adam ah chiatserh cangmi kan rak sinak pipu in a rak rami cu Jesuh Khrih nih a kan chahpiak dih cang i mah belte thil ṭhalo kan tuahmi kan nun chungah kan tuah kan nunmi cu kan zun bak ko lai ee. Pathian dawtnak na theih cang hnu zongah hrinthannak na co cang hnu zongah na zun hrimhrim lai. Cucu nihin ah kei tawi tein vun chim ka duhmi cu a si le cu he pehtlai in Pathian bia pakhat te ah a lang fiang ngaimi cu zeidah si ti si ahcun rang deuh tein tu tin te le okay. Pathian bia pakhat ah khan Peter cakuat pakhatnak a ngan pakhat a hme hlei riat in 23 ah khan kan hmuh khawh lai i nan pupa hna nih an in rauhtak min ah santlai lo phunglam chungin an luattertu hna cu zeidah a si ti kha nan hngalh. A rawk khomi thil sui le ngun bantuk si loin nanmah luatnak man cu a sungmi thi dotlak lonak a ngei lomi thi tuufa thi bantuk Khrih thi kha a si ee a ti. Santlai lo phunglam ṭhalo chungin a kan luattertu kan pupa hna sin a rami chungah kan luattertu cu Khrih thi a si. Dotlak lonak a ngei lomi do a tla taktakmi a si ti kha fiang tein Pathian bia na kan hmu kan pale nih an chim cang bu ah khan vun chim ka duh i kan kalpi mi kha a khat ko ruat ka ruah i cute cu a tawifiannak bik ten vun si ko salo ka lawm. Lo kut beng rin hau sih. Siseh. Chin chin ban tim lap ti si si cun kan ban question culture tu hi minute vei kan nei minute 20 kan nei rih le minute 20 cangmi chung khan question pakhat cu kan man i hal kho riat zumhnak ka nei. Holh theih lo kong si lai tu cu holh theih lo kong le holh theih lo hi khi zeitindah kan i hlawkpi ning mu zumtu nih holh theih lo zeitindah kan i hlawkpi ning a si. Cucun holh theih lo hi cheukhat cu kha bantuk a ṭha ti i holh theih lo kha a duh ngaimi a cawn hna a cawngmi hna kan um le kha kha bantuk hna kha te kha bantuk khan kha tiang tiang khan kan kawl awk si maw ti zong khi a chim khomi kan mah cun mu holh theih lo he pehtlai khan holh theih nan i hlawkpi ning le a ṭhat ning leikap deuh kha chim awk nan neih um ahcun nan kan chim ding in ka van in sawm hna. ကျွန်တော်အရင်ဖြေရအောင်ဟုတ်ပြီကျွန်တော်အရင်ဖြေမယ်ဆိုတော့မာကုအခန်းကြီး16အပိုက်ငယ်7ထဲမှာယုံကြည်သူတို့၌ဖြစ်အပ်သောနမိတ်လက္ခဏာဟုမူကားငါ၏နာမကိုအမေပြု၍နတ်ဆိုးတို့ကိုနှင်ထုတ်ကြလတတ်ထူးခြားသောဘာသာစကားတို့ကိုပြောကြလတတ်ယုံကြည်သူတို့၌ဖြစ်ရမယ့်အရာကထူးခြားသောဘာသာစကားဆိုတာကောရိန္သုမှာဆိုတော့တခြားသောဘာသာစကားလို့ပြောတယ်ပြီးတော့တမန်တော်ဝတ္ထုထဲမှာကျတော့အမျိုးမျိုးသောဘာသာစကားလို့ပြောတာဖြစ်တယ်ပြီးတော့ကောရိန္သုမှာရှင်ပေါလုက heavenly tongue ဆိုပြီးတော့ ကောင်းကင်ဘာသာစကားဆိုတဲ့စကားအသုံးနှုန်းလည်းသူသုံးထားတာဖြစ်တယ်ဒါပေမဲ့ဘာဖြစ်ဖြစ်ဒါတွေအားလုံးက spiritual tongue ဖြစ်တယ်ဝိညာဉ်ဘာသာစကားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့မာကုအယဆိုတော့ယုံကြည်သူတွေအထဲမှာဝိညာဉ်တော်ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဝိညာဉ်ဘာသာစကားဆိုတာရှိကူရှိရမယ်ပြောကူပြောရမယ်ဘာလို့လဲဆိုတော့လောကီဘာသာစကားတော့ရှိတယ်ဆိုတော့ဘုရားသခင်ဘာသာစကားရှိတယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့လက်ခံခြင်းတယ်ဘာလို့ဆိုတော့လောကီဘာသာ နည်းနည်းဘာသာပြန်ပေးမလဲ ဟုတ်ပြီ အဲ vawlei lei ah hin vei a chim ning holh dang holh thei lo vancung holh tiin a phunphun ko la ne ten vawlei zongah holh phun um bantukin cunglei Pathian hmanmi holh a um hrimhrim ti kan zumh awk seh ti ka chim duh. တခြားတော့ဘာသာစကားကိုတင်ပေးတယ်ဆိုတဲ့ဥစ္စာကတချို့တော့သူတွေအတွက်ကြတော့ဟိုဥစ္စာတင်ပေးတယ်လို့ထင်ပေမဲ့ကျွန်တော်လေကုကလေးတွေဘာသာစကားတင်ရှင်တဲ့ဟိုတက်စေရှင်တဲ့အခါတင်ကူတင်ပေးရတယ်ကပါစင်ကိုအဖေအဖေလို့ပြောအမေအမေလို့ပြောဆိုပြီးတော့တာသမီတွေစကားပြောတတ်လာအောင်မိဘတွေက naturally တော့မှတဘာဝတရားတော့မှတွင်တင်ပေးတယ်ဆိုတော့ဝိညာဉ်ဘာသာစကားဟာဖခင်ရဲ့ဘာသာစကားဖြစ်တဲ့ဆိုတော့ဖခင်ရဲ့ရှုဝတ်တော်စကားဖြစ်တယ်ဆိုတော့ according to ဆယ်လီအပိုင်ငယ်1 2 3လေးကိုစောင့်ကြည့်တောက်လျှောက်ကြည့်မှာဆိုတခြားသောဘာသာစကားကိုပြောတော်သူဒီလူတို့ကမပြောဖခင်ခင်ကပြောဤလို့ကျမ်းစာကပြောတာဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တခြားသောဘာသာစကားဟာဝိညာဉ်ဘာသာစကားဟာကောင်းကင်ဘာသာစကားဟာကိုနဲ့ဖခင်နဲ့ direct ပြောတဲ့စကားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့နဲ့နေသောအရာတွေကိုဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်ပြောပြခြင်းဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ယုံကြည်သူတိုင်းကပြောဖို့ကျမ်းစာကတောင်းဆိုတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့တင်ပေးတာလည်းမမာဘူးဘာလို့ဆိုတော့ဖခင်ရဲ့ဝိညာဉ်ဘာသာစကားဖြစ်တဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တခြားသောလောကီစကားတော်မှာတင်ပေးတာအင်္ဂလိပ်စကားတော်မှာတင်တယ်တရုတ်စကားတော်မှာတင်တာထက်တော့ဖျားစကားတင်ပေးတာမမာဘူးလို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ comment လုပ်ပေးရှင်တယ် Vawlei holh man hi mirang holh zong kan cawnpiak Kawl holh zong kan cawnpiak nu cu ka nu ka nu ti tuah ka pa ka bang ngakchia kan cawnpiak bantukin a caan caan ah cu bantuk holh timi hi kan chimh hna caan ah um ko ee ti kha amah i a zumh ning si. တခြားသောဘာသာစကားပြောခြင်းနဲ့ဟိုစား impact ကိုလည်းလေးဝင်ငါခြင်းတယ်တကယ်တမ်းပြောတဲ့အချိန်မှာပြောခြင်းရဲ့ဘာလဲဒီဒီ impact ကအဖြေကထွက်မလာသေးဘူးချက်ချင်းတော့ထွက်မလာသေးဘူးကျွန်တော်အနေနဲ့ကျွန်တော်ဆို1989မေလမှာစပြီးတော့ဝိညာဉ်တော်၌ဘိတိတ်ချင်းခံတယ်နှစ်ချင်းခံတာဖြစ်တယ်အဲ့ကလေးကတခြားသောဘာသာစကားကျွန်တော်တောက်ချောက်ပြောတယ်အခုနှစ်ပေါင်း35နှစ်လုံးပြောပြီဒါပေမဲ့နှစ်ပေါင်း20 30လောက်ကျွန်တော်ရဲ့တခြားသောဘာသာစကားပြောခြင်းရဲ့ impact ကမထွက်လာဘူးဒါပေမဲ့မကြခင်50နှစ်အတိုးတွင်းမှာတခြားသောဘာသာစကားပြောတဲ့အခါမှာဘုရားခင်ကလူတွေရဲ့နှလုံးသားကိုကျွန်တော်ကိုပြတယ်စာတန်ရဲ့လုကွက်တွေကိုကျွန်တော်ကိုပြတယ်ဝိညာဉ်ဆုနတ်ဆုတွေရဲ့လုကွက်တွေကိုပြတယ်ဒါကဘေကနဲ့လာတယ်လေဆိုတော့တခြားသောဘာသာစကားတွေကနဲ့ဘုရားခင်ကကျွန်တော်အသက်တာထဲမှာဖုံးပြပေးခြင်းဟာကျွန်တော်အနေနဲ့ impact ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ credit ရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့တခြားသောဘာသာစကားပြောခြင်းဟာချက်ချင်းအဖြေမထွက်ရင်တောင်မှဆက်ပြောစေရှင်တယ်ပြောခြင်းအပြင်အချိန်တန်လာတဲ့အခါမှာအဲ့ဒီပြောခြင်းရဲ့အကျိုးကျေးဇူးတွေခံစားရတယ်ဆိုတာကိုလည်းပဲအဲဒီတသက်ခံရှင်တယ် အာမင် Keimah seh holh theih lo hi a research bak mi ka si ve le a dih bak mi zong ka si ve le ka tawn mi kong in tlawmpal chim ka duh ve. Le holh thei lo hi kan pa le pawl nih khuachia holh timi an chim i a tam tuk tikah khan lungchung in hrinnak ka nei. Le thlarau baptist a co a duhmi ra u an ti paoh i ka kong ka lu an chia da ra an ti paoh khan ka hngawng kai chah tal an kal ṭhan lengmang. Ka ṭih ve cu aw khuachia lut sual lai ti kha ka ṭih ve le an kal ṭhan lengmang. Sinain zungki chu nih Japan nih a kal i Japan hotel i holh theih lo in khuachia ṭhawl khawhnak kong kha magazine ah 90 le kum hnih kum ah ka rel. Le mah hnu khin holh theih lo a um a um lo ti khin ni thum rawl ulh in thla ka va cam. Leikuang ah ka va cam i ka lei te khi zei ma tuk tak bantuk khin chim bing khim khin a um ka ṭih pah le a dai ṭhan lengmang. Ka ṭih pah le dai ṭhan lengmang. Natein zeidah lawh rengreng Bawipa na pekmi simi si lo testing ti bakin mah holh cu ka holhter kal sual ma si ma si lo Satan a lut ma lut lo timi testing bak ka tuah. Mah ahcun mah cu ka holh le nazi zinglei zanlei mu pumkhawh nazi panga kal le pasarih hrawng pariat hrawng khan ka rak muipi ah khan ka rak lawi. Cu holh thei lo lawng te zeidah a lawh rengreng ka holh tuah lai ka kal sual le kal sual bak ning a dik le dik bak seh tiin zinglei pali in zing paruk tiang khi holh thei lo lawng tein thla ka cam. Holh thei lo lawng tein thla ka cam la ai thleng. Ka hawi le pawl siang ka kai ṭimi bal siang kai ṭimi hawi nih sanda sanda manda manda ti bantuk ka chim le saza ral hmuh nih holh thei lo a cong le Sunday Sunday Monday Monday til ti an ka capo. An ka capo sinan a sim a si lo ti thlali a rauh ah khan Bawipa nih vision pek hram a ka thawk. Cucaah holh theih lo hi phun hnih a um i mah tikah khan hi atu siapa chim hnu ah khan vision tete ka hmuh i thlali thlaruk a ro ah hin ka kut ti ah hin lungvar bantuk in ceumi ai tho. Mah ahcun ZBC hla khi voi khat ah ka rak sa bal. Ma cu zeidah si ti ahcun ka theih bal ka thiam lo. Katuri katuri rasiku katuri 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 rasiku katu mah cu ka nolh peng. Mah cu ka theih balmi aw sofa si ko ee ka ti le ka thei hoi ti lo. Laitlang ka kai le ma hla hi zapi sia um maw ka ti hna le 447 ka nai chin ka nai chin ni fate ka nai chin timi kha nazi pahnih chungah ka sakter. Mah tikah khan atu hnu ahcun khoika dah khuachia an um, khoika dah zeidah a ruah timi Pathian lei thil sining kha thla nga thla ruk a rauh hnu ahcun a kan hman atu khuachia kan ṭhawl khawhnak le Pathian power kan hman khawhnak cu holh thei lo in kan comi si. Holh thei lo a hmang lomi nih Pathian biathli theih khawh si lo. Satan holh le Pathian aw nan thleidang kho lai lo. Pathian aw cu nan theih ko lai. A keimah ruahnak ma si? Pathian aw ma si? Thleidang a har tuk. Cucaah pakhatnak Korin chung zei ruang ah dah Pathian thlah lomi thlarau i thlah lomi paoh nih holh thei lo an doh ti ahcun Satan a ṭih bikmi holh si ruangah Satan a ṭih taktak. Na hman lai kha a ṭih tuk. Na hman lai kha ṭih tuk. Zeicah ti ahcun Korin kuatnak a ngan 14 a hme pali ah khan holh thei lo cu mah pum i sersiamnak ca si ti. Holh thei lo cu mah zumhnak, tharchuahnak, tummernak, ṭhawnternak, cahternak ca pumpak ca lawng a hmanmi si. Cucaah cu holh thei lo kha na theih na lo na hman na hman na hman na hman tikah khan Bawipa nih an zoh i na lei kha thianhlimter na lung kha thianhlimter i mah hnu ah khan thlali hnu lawng ah pei kai fian ko cu. Thlali chung vialte bei ka kal sual dung kan ka upa Rengkun ah anmah siang kainak a kaimi pa nih hin holh thei lo ka hawl ah ka nau holh thei lo kha zat zat hmang hlah na kal sual lai ngol a ka ti. Annih cu cawnnak sangmi sawtang hra ong mi lo nih kai khawhmi si cu aw. Boṭhaw sianginn ah hin hin hna an kainak ah han. Nan a sim a si lo ka holh tikah Pathian minung sin Pathian sin a kalmi holh khi minung a hmanh nih theih a ngah lo. Nangmah zong theih a ngah lo. Na pawngkam zong theih ngah lo. Satan the Pathian pakhat lawng nu theih ding ah pekmi van holh si. Pathian pakhat lawng nih a theih lai. A holhtu zong theih ding a duh lo. A ngaitu zong theih ding duh lo. Amah Pathian thlarau le Pathian an ruahnak holh si caah khan Satan dah ṭih khunnak cu si. A doh khunnak cu si. Cun ma khan na holh na holh na holh tikah khan zeidah cang lai ti cun Pathian sin i nangmah caah maw mipi caah maw message timi a ra ṭhanmi holh theih lo a um. Mipi caah chim dingmi bia, nangmah ca chim ning bia kha leh khawh a si cang. Thei ko lo mei? Minung nih Pathian sin kalmi holh kha leh khawh si lo, theih khawh si lo. Pathian sin minung sin a rami tu kha leh khawh si. Phun hnih a um. Minung sin i thlarau nih atu siapa na chimmi Pathian holh kha minung nih theih a duh lo. Zeitin? Pathian holh kha minung nih theih a duh lo. Pathian sinin a ra ṭhanmi tu cu minung caah hman ding a si cang caah leh khawhnak a um. Cucaah holh thei lo cu duh u law a ti Korin nih. Paul nih zeitin? Holh thei lo kha duh u. Ca holh theih lo hi pumpak ṭhawnternak dingah hriamnam pekmi si. Mah thlarau a pa a simi Rehat Bongki a ca kha nan ral bal ko la. Kei cu e hiti i rian ka ṭuan khawhnak cu e a ti. Mi nih thlarau hriamnam te zei a ṭhahnem lo tiah an ti le hnawmpom ah an hlonhmi te holh thei lo te hi mah te ka hman ruangah hi ti teinak ka hmumi si e tiah a ṭial bal. Cucaah cun holh thei lo cu a hmang lomi a dohtu ca Pathian biathi theih na duh i thlarau power khat na duh bak ahcun hal ve a zumtu paohpaoh pekmi si. Lung awṭawmmi nih co ngah lo ti halmi lawng nih comi si. Amen. Na hman ah khan nai fiang rih lai lo. Ai thleng thluahmah lai. Ka la hol bantuk a phun ai thleng. Atu ah siang ka kai ṭimi Hang Lian te Sangkhan te nih cun Saza Ral Hmung nih holh theih lo a holh le Sunday Sunday Monday Monday ti lo holh theih lo si ko a cawn chommi an ka ti ko. Natin ai thleng lengmang ah ni a ro tan a ro tikah cun bia ka khat order khoika zawtnak a um ti kan hmuh. Jesuh Khrih order kan pek tikah an chuak colh. Khoika dah Satan an um ti kan hmuh. Amen. Satan dah zeitin dah rian an ṭuan ti kan hmuh. Le atu nai ah khan coffee kan din pa minung pahnih thum ka pawng nan um kho. Nang nan huk a fak lengmang la ka ti kho. Nang cu na khiar la ti kha. Nang tlangval na duhmi cu mah bantuk in a si lai ka ti kha. Makha um sawsawh ngah salo cu Pathian nih thupi hol thei lo kan na chawnh hnu ah kan comi thluachuah si cu. Amen. Cucaah duh u law hal u law hmang phot ve u law a konglam na theih khawh ve lai e ti ka bia ka donghter kai lawm. Kan i lawm tuk. Kan van chim chap ti lai maw? Fiang ngai ko. Kei hi chim ka dum si ku le dang cu an co lai ka zumh mu. Holh thei lo ka co lo. Caah chim awk tam cu ka nei lo. Nain Pathian laksawng a si ti cu zakhat zakhat ka zumh bak. Ka doh lo. Nain laksawng a si caah cawnpiakmi si cu ka zum lo. Cucaah cun laksawng cu Bawipa nih a herh timi pa a pek ko lai. Cun keimah zong nih zei bantuk saya zong nih ka chim so ka cawng lai lo. Zei ruang Pathian laksawng a si caah a si. Ti kha keimah ka zumh ning le ka kal ning na hal maw hal lo ti si ahcun Bawipa sinah ni sawm di Bawipa nih voi hnih na a ka hruai lio ah hin Bawipa na herh na ti sun rak ka pe tiah ka rak hal. Thla zong ka campiak siama Mengku le pastor nu nih Bawipa nih ka herh lo caah si lai cu a ka pe lo caah yes ka ti ko. Ka um, ka chim duhmi holh theih lo kha ka pom bak. Pathian laksawng a si, Bawipa nih a herh timi pa a lei ah khan a pek ko lai tiah ka zumh i cawnnak cawnpiaknak a simi hi cu kei ka caah cun ka zum kho lo timi te kha chim ka duh. Cawnnak kong kha keimah nih kan leh tuah hna lai. Cawn a rak si lo. Mi nih a cawn tiah an kan hmuh an chimmi si. Pathian thlarau nih khin suai duhmi nih cawn an ti le si. Atu ah hin kut kan chuan na thlarau nih a tonghmi hna chung ṭih i a holh ngam lomi khi an um. A lei a thlah ngam lomi khi an um. Mah pawl kha Pathian nih na lei a rat ning khin CCC a ra le CCC chim ko. La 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 a ra le la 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 chim ko. Tu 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 a ra le tu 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 chim ko tiah kan chimmi khi an cawn e an kan ti sawsawh le si. Atu ah hin kan tawnmi experience bak sele a tongh le cangka a holh chuah ning ai lo cio lo. A bin ah ti umku chungah a lu ah khan um pua wu ti chuak ko. Pher chungah a lu ah cun pher pe chuak ko. Kanmah le kan zia kan holh ning khin a aw khi phunphun a chuah tikah khan na chuah ning khin chuahter ko re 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 ti le re re ti ko tiah kan timi kanmah nih kan holh piakmi kha an i cawnpiak an kan ti sawsawh a si. Cawnnak in thiam si loin thlarau nih a tong i a lei ah khan holh duhnak a nei a ṭih cang. Zeicah? Satan nih holh thei lo an hman sual lai ti kha a ṭih tuk le holh thei lo zul in kal sual lai ṭihnak kha a pek. Kan chim na lai. Satan cu ṭihnak lengmang in rian a ṭuan. Satan cu ṭihnak lengmang in rian a ṭuan. Mupi a si tiin a ra le churro rat lio zong ah khan ar pawl nih wa an ti le an thli bantuk kha Satan mi a kan ṭhi. Thiang Thlarau rianṭuannak khi Satan a si kho ti rumro in na thinlung an ṭhih lai. Kha atu kan kan naupa mu a herh ahcun a timi kha amah nih limit ai tuah cang caah Pathian zeitik hmanh a pe lai lo. Zeicah a herh ahcun timi amah bak nih Pathian kha limit ai tuah cang caah a thi hlan lo pe ti lai lo. Zei ruangah Pathian nih thlarau laksawng phun kua cu mipi nih an herh ti ruang a pekmi si. A herh ruang a pek ciami kha amah nih a herh ahcun Pathian kha kan tat limit kuang pakhat a herh tik lawng ka pe ti seh, a herh lo cu ka pe hlah seh tiah herh hnu lo Pathian a herh ti hnu Bawipa nih hi zat hi nan tin co awk si timi kha amah nih a herh ka a herh na ti lawng ka pe, a duh lo le ka pe duh hlah tiin Pathian kha a zumhnak an ṭam ci ngo na neimi ning lawng na cung a tlung lai. A herh lo an a hmuh caah khan a co ve lai lo. Zeicah a herh lo ah ka pe timi bia kha Pathian hmai ah a chim cang caah a pe ve lai lo. Mah kha si ko. Kai lawm. Se ku khun pa se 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 controversial ngai khi se va se pa le mu ka se. Na hmaan ko. Caan hi caan hi ka van zoh tuk tikah khan bia kha tampi chim van chim duhmi cu um nain minung he tampi khua sami kan si tikah khan sia van i herh cio kha a van si ca ka van in tenh ka van in tenh cio le van i tenh kha ṭha ko nan tampi cu ka chim lo minute pakhat hrawng te ka chim la le holh theih lo tu hi ka rami kan hmang ngai in ka hmu thluachuah bak si hallelujah. Amah balte cu kanmah Laimi nun ah ka duh lo tum cu holh theih lo hi ka lawng nan hman mi hi a poi tuk mi cu si. Inn in nan hman lo mi a poi tuk mi ne na dok khuachia tam cem cu aw kan khuachia ka cu khuachia um lo cu ka cu Pathian a duh dawmi um ta ne na khuachia tam cem inn ah va hmang u aw ka chim cu ka zong hmang ko u inn ah ke inn ah a tom bik nazi pakhan pahnih pathum hi holh thei lo thla cam peng mi ka si hi nan neih mi hi ka hmang hlah u. Nan lam mi thla nan cam mi nan hlawh mi vialte hi zaangfah tein inn ah va hmang u. Ei ka nan lam tuk tein inn ah lam nan val nan thleng dih hna la, nan nupi nan thleng dih hna la, tu cu inn ah khan nan hmur nan bo cu aw a ngah lo cu. Okay. Le holh theih lo hi Bawipa na ka zaangfah ka cu thiang thlau bak mei in al in khang in pek mi ka si. Thiang thlau bak mei ka khang ka pek mi si te ni som ni kal lio khan le holh theih lo a ṭhawnnak keimah ca ka ti si ahcun thlacam duhnak kan neih lo caan ah ka hman hmual ngei in ka thei. Thlacam duhnak ka chunglei um lo i holh theih lo bak in ka cam ahcun atu holh theih lo i cheukhat cu khi a zungzal chiah piak mi an um kho men, cheukhat cu thiang thlarau an tongh caan a hmang kho mi an um kho le kei hi cu Bawipa nih a zungzal a ka chiah piak ve. Mah ca khan kha thlacam duhnak ka neih lo ti bantuk duhnak Pathian i pehtlaihnak ka neih lo pakhan ka hman ka hman le nazi pakhat le cheu nazi pahnih hrawng ka hman ahcun ka mitthli tla cang. Ka mitthli tla man i khin duhsa te Bawipa nih duhnak ka pek le holh theih lo hi pakhatnak ka hman mi cu keimah le Bawipa pehtlaihnak ka hman. A pahnihnak ah kha thla ka cam lio ka tonmi pakhat tu cu khuachia ah ka tei tuk tikah khan ka chuak kho ti lo. Cucu atu hi ka i kan pa siapa nih cun Sia Hmung nih cun theih la event thla hmung hi ke pati si cu mu. Cucu vision a rak ra. Ka fapa khuachia pe in tei tuk hi a ka ti le kan phoih piak la mu atu holh theih lo khan hla a sa. Cu holh theih lo hla a sak bak ah hin thlarau nih a ka ṭemnak vialte a cat thluahmah bak put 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 ti khi a ca ka hmuh ca khan khuachia tuknak a ṭha cem ti cu ka theih bak ve. Le mah ca cun khuachia um ko la ti hrawng ah holh theih lo holh bak kha a ṭha cem ko tiah ka ruah. Cu keimah nih apply ka tuah bak mi mu. A Bawipa nih sunparnak co ko seh, tampi kai lawm. Kut beng hna usih. Sia a nuam tak si. Thlarau lei mu hi hi thlarau lei bia taktak biathli pawl an si na zaran nih kan i fian thlu khawh lo mi si le si khon thei hol thei lo kong kau hi khi controversial ngai khi si le tunai hi ka ya thuan thuan ni pa man si deuh zong kha si kha kha khi minung nih khi a tam u cu hrawnghrang kha kan si pah cio lo mu kan dirhmun kha a tam u cu kan si ka zum hrawnghrang kha holh thei lo hi kan i fian tuk lo tikah khan kha Pathian nih a herh le a kan pek la, a herh lo ahcun tiin se ko tikah an kan ṭhih pheih pah tikah a ṭih zong hei ṭih pah tak cu le an van chimmi ah hin tampi kan van i fiang pah cio lai tiah ka ruah le mu kha kha thuk tuk cun kha kha pi kan van pumpak khin her se kan kan hal ṭhan tin hna lai mu kha tiang kan van theihmi kha van za ngai rua ka ti. Chim ka duhmi um rih ko e. A caan a caan kan ti mi ni mai wat ni thum te long ka fapa nih chimmi te chungah khan Bible ning ai kai lo ni te tlawmpal langhter ka duh. Korin 14 kha va ral law profet pio ni pio hna selaw holh thei lo a holhmi cu ama te khin pumhnak ah khan Pathian sin thlacam ko seh timi Bible bak ah ai ṭial. Sinatin anih nih hika i hmang hlah u a ti ṭhan tikah khan Bible he ai kei lo. Makha hmailei ah kan ra doh ti lo nak ding ca kei chim ka duh. Pathian cu nai pumnak zong ah nangmah tein Pathian kha chawnh a si ko le mi hnahnawh pek si lo. Mah holh thei lo ban khi mi hnahnawh pek si lo. Amah le Pathian cu profet pio nih cu pio ko seh. Cun a pio lo si le holh thei lo holh mi nih cun a umnak te khan Pathian kha amah tein chawn ko seh timi pumpa zong in holh khawh si timi te kha kei nih hmailei ah ka fapa he mu hmailei ah bia kan rua kan bia pakhat le pakhat ai thah lo nak ding caah khan an na do ti lo nak ding caah khan na umnak hmun paoh in nangmah le Pathian chawnhnak ahcun lamkaltu chan ah khan Korin ah khan a umnak hmun te khin prophet piu lo si cun a Pathian kha chawnh ko seh holh thei lo kha hmang ko seh a ti caah khan pumhnak zong ah hmangmi kan hmuh ko dakaw timi te kha chim ka duh. Amen. Um ta re ti se Q&A he tha tuk nain mu hika mipi nih nan chimmi kha kan rak ngaih ve i theihpalh sual kha um atu ah khan nan van i theipal sual rua tiah ka ruah mu Bawipa hmai ah si lo maw atu ah Tony pa nih khan limit a tuahmi si lo Bawipa a herh ahcun ka pe a herh ahcun ka pe hlah ti lo ka hal le a ka pe lo le a herh lo a ti rih caah si lai ti bia si a herh tikah cun a pek khawh ko mu kha zawn te kha khi misunderstand um sual lai cun khun khun pa nih khan kan nu le kha hika lawng ah hmang hlah u ti inn zong ah va hmang u ti si ka zong ah hmang ko u inn zong ah va hmang ko u ti hman hman a khap mi si lo kha kha khi tha tein mu Satan nih kan na khona van rawh sual la ti ka phan ca si kha kha a tha kan pom ning tha holh theih lo hi zei kan ti lai kan biahalnak te khan nan lut lo holh theih lo na hman i a hlawknak kan chim neih ve kan duh cu mu cun holh theih lo hi heh tiah kanmah nih kan va cawn ding ma si Bawipa nih a kan pek lai timi te kha va si ko le simple te khin ruat usih timi te kha chim ka duh cun si holh theih lo kong ah question tampi atu hi kan caan hi a van limit ngai i si tawmpal cu duh le van peh khawh si ko na khan te kha bantuk te theih sualnak um lo ding te tu khan cun kan fale cio zong kan pale zong Bawipa nih nan hmuh ning khi ai lo cio la lo ai lo cio la lo kha zon nan mah hmuh ning te khi nan kan chimh ding ah kan duh mi si timi te kha van chim ka duh si atu ah cun i ka hna cun holh theih lo kan ti lai van hla zong um chu mu van hla kan sak mi te hna kha ngai te cu phun lo lo a cheu kan ca cun kan theih khawh lo tikah khan mu kan pom ko Thiang Thlarau nih a pek mi hna tiah sinain kan feel ve lo tikah oh zeitin dah si hnga timi kha question mark kha tampi um ve cu question mark kha tampi kan nei ve cu cu ruangah cun nan experience kan share uh kan tinak kha si okay mah ca cun Chin Chin nu Chin Chin nu hi ka van van request lo Chin Chin nu hi holh theih lo kong ah cun a mang bak mi si ve ca amah experience a ṭhawn kan share ve. Hallelujah. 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 Bawipa nih sunpar nak co ko seh. Kan pa len chimi vialte ṭha dih kai lawm taktak si. Hi holh theih lo ah hi keimah ka rak conak cu tipil ka re tipil an ka pek lio ah hin tipil an ka pek lio ah hin an rak ka pek i tikam ah ka van chuak i thla a kan cam thla ka lu cungah an kut an chuan thla an ka cam bak ah hin holh thei lo hi Thiang Thlarau nih a ka toih colh. Kan Pathian sunparnak co ko seh. A van ka toih colh tikah khan mah khan Lai lei kan um lio si mah khan he holh thei lo ka ka holh ciammam i mah kha a ril bak i ka ril ko khi a let bak hin kai let takhan a rak ka toih. Mah khan a van um in mah ka rak Bawipa Thiang Thlarau nih a rak ka toih ka te holh thei lo a rak ka toih ka te ah hin rawl ka chum zong ah khin holh theih lo ka holh thluahmah ko. Ma cucu ka hrut rua ka ti le ka hrut fawn lo. Ka fim tuk fawn. Hallelujah. Rawl ka chum zong holh thei lo ka holh. Kan pa ka darling ka chawnh zong ke holh thei lo ka va chuak pah. A caan ah cun khi a khuaruah har. Mi kan nu hi zei hme si mi kha a caan cu a ka ruat tawn. Ma ta khan he ta khan a rak ka toih mi kha a rak ful tuk caah khan a rak ful tuk caah kha ka rak hman mi zong kha tlaih khawh lo kha ka rak hman lengmang. Ka rak tlaih khawh lo zong khi tampi um. Mah khan kan pa ka chawnh zong holh thei lo a chuak cun mi zong khi thlan ve lo hoi lo kom zong khi ka chawnh hna ke caan ah cun khi holh theih lo zong khi hek ka va chawnh sual tawn hna. Aw ma kha khi thiang thlarau nih a van ka toih mi holh theih lo a rak ka toih mi kha a ful tuk caah ka kan ve lo ka va chawnh mi hna khi si. Cun voikhat cu takhan thiang thlarau nih a van ka mongh tikah khan voikhat cu thla ve lo Bethel tlang ah thla ka cam. Zinglei panga ah ve lo a ka ṭhang i Bawipa nih a ka ṭhang i mah lio cu kan pa kha Malaysia um lio seh. Kan pa hi a Malaysia um i a thawngpang hi ve lo kum hnih kum kum li chung cu kan pa thawngpang kan thei lo. Mah khan ka fale pahnih he ve lo kan um lio si i mah khan zinglei panga bak ka Bawipa nih a ka ṭhang i thlacamnak tlang ah Bethel ah kan hi khuathlang kan um khualu ah khan thlacam ka kal. Mah lio ah cun Bethel Bethel thawhṭhan hna i Lai lei cu thla an rak cam tawnnak ka si i mah ko cu thla ka cam. Thla ka cam le ka khup kai bia le Bawipa ka ti bak ah ka hmai ah khan khuachia si ko lai cu. A ngan taktak mah kha dir. A dir le na ṭih maw ka ṭih pah cu. Ka ṭih pah le a ngan tuk ka van zoh cu ka khup kai ka van zoh cu a ngan tuk a muisam khi chim thiam si lo a nak dih mah kha ka van hmu. Mah bak khan Bawipa nih ka fanu zeidah na ṭih hriamnam kan pekmi hmang ca ti kha ra ko kan Pathian sunparnak co ko seh. Holh theih lo Bawipa nih maka holh theih lo holh zong ka lung chuak lo na te Bawipa nih ve lo kha hriamnam kan pekmi ka hmang a van ka ti le mah bak cun holh theih lo ka chuak mei kang bak in a kang ka lei bak mei kang bak in kang le mah kha holh theih lo i cucu khuachia pa cu ka ti ko lai mu cucu holh theih lo cu khuachia pa cu ka ṭhuat ciammam le ka ṭhuat ciammam le kha thlacamnak tlangpi cu ka vel ko cu ka vel le holh theih lo cun ka ṭhawl ciammam le a hnu ah cun keimah zong kha ka ṭihnak vialte zong a tlau i cucu khuachia pa zong cu a tlau kan Pathian sunparnak co ko seh a ṭhawnnak te cucu ka hman mi mah pakhat te cu van chim ta ka duh mi si tampi ka lawm. Siseh si kan i lawm taktak le caan kal thluahmah le biadang biahalnak dang taktak cu kan kal kho ti lai lo cun caan kha le mah kha biahalnak tu kha keimah nih pakhat te van peh sauh ka van duh mi um le atu Thiang Thlarau baptisma timi hi mah kha khi minung thlarau he van i ton ti bantuk holh theih lo van i van i neih ti bantuk pinah khin adang phun dang khin Thiang Thlarau tipil innak timi hi a van kan ka van chim lai timi mu tu zapi khan kan fiang lo le Thiang Thlarau tipil innak timi zawn te hi cu bantuk cun si ti holh theih lo he pehtlaih ding zong siseh kha zawn te kha a van kan chim piak kho ding nan mah cun request ka van tuah hna cu kan donghnak si lai mu kha chim awk kan neih ho paoh chim khawh si Thiang Thlarau tipil innak baptism of Holy Spirit timi hi atu kan tutan zong ah hin um bak seh ti ka duh mu tutan ah hin ka hin Thiang Thlarau tipil innak ing cio ing viar sar ing ri lo po ti kha kan salu tha chu sile Thiang Thlarau baptisma um kho ding zeidah kan tuah rih lai ti zong hi vai ah chim kho chim awk kan chim piak kho ti request ka van tuah hna. Kamane ka chim lai. တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး1အပိုဒ်ငယ်9 ဂတိတော်အချက်ဟူမူကားယောဟန်သည်ရေ၌ဗပ်တိမ်ကိုပေး၏သင်တို့သည်မကြာမမြင့်မီသန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၌ဗပ်တိမ်ကိုခံကြလိမ့်မည်ဟုမိန့်တော်မူ၏ Ti ah tipil Johan an pek hna bantuk in a rauh hlan ah Thiang Thlarau in tipil innak nan co ve lai. ယေရှုကိုယ်တိုင်ကဘာလဲသန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၌ဗပ်တိမ်ခံခြင်းအကြောင်းကိုသူပြောတယ် Jesuh Khrih hrimhrim na Thlarau tipil in nan hauh timi kha chim. ကောင်းကင်ဘုံသွားပြီးနောက်ပိုင်းမှာခမည်းတော်ဆီမှာသန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ကကျွန်တော်တောင်းပြီးတော့ခင်ဗျားတို့ဆီစေလွှတ်ပေးမယ်လို့သူဂတိပေးတာဖြစ်တယ် Vancung na pa si ka pa sin kal lai i thlarau ka rak an thlah na amah nih tipil an pek an pum na lai baptisma an pek na lai. အခုနအဆင်ဆင်နူပြောသလိုပဲယေရှုလည်းယောဟန်မှာ sorry ဂျော်ဒန်မြစ်မှာနှစ်ခြင်းခံတယ်သူ့အပေါ်မှာသန့်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဆင်းသက်တယ် Jesuh Khrih kan biak Pathian hrimhrim kha Jordan ah tipil a in pinah khan thlarau in tipil an pek ṭhan ve. ယေရှုအသက်တာကိုကျွန်တော်နည်းနည်းကြည့်တဲ့အခါမှာယေရှုလည်းဖျားစာတိကနဲ့လူစာတိကိုခံယူဖို့လာတဲ့အခါမှာတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်အားဖြင့်ပဲလူစာတိခံယူတယ်ဆိုတာမာသီခန်းကြီးအားဖြင့်ကျွန်တော်တွေ့ရတယ် Jesuh Khrih Pathian hrimhrim zong hi minung ai ai can khawhnak ding ca han Thiang Thlarau thawng lawnglawng minung i rak i can khawh rak si. ထိုနည်းတူကျွန်တော်တို့လည်းလူစာတိကနဲ့ဖျားစာတိတည်းဟူသောယေရှုခရစ်ကိုအသက်တခင်ကတင်ပိုင်ရှင်အဖြစ်သက်ဝင်ယုံကြည်နိုင်ဖို့ဇာတိလူကဝိညာဉ်လူဖြစ်နိုင်ဖို့အကြားမှာအလုတ်လုတ်တာကတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဖျားကယေရှုကိုယ်တိုင်ကဒီယောဟန်ခန်းကြီး3ထက်မှာရေနဲ့ဘာလဲရေဘာလဲ ရေနဲ့ဝိညာဉ်နဲ့ ရေနဲ့ဝိညာဉ်နဲ့ဗပ်တိဇာဘာလဲရေနဲ့ဝိညာဉ်ဆိုပြီးတော့ယေရှုကသုံးထားတာဖြစ်တယ်ဝိညာဉ်တော်ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ကိုကျွန်တော်ပြောချင်တာဖြစ်တယ် Cu ve bantukin Jesuh kha minung cannak dingah thlarau bawmhnak a herh bantukin minung a si komi kha thlarau i can ṭhannak ding ca thlarau mi si thlennak dingah thiang thlarau bawmhnak lo cun thlarau mi rak si khawh si ve lo. ယေရှုအသက်တာထဲမှာဝိညာဉ်တော်၌အလုံးလုံးရှင်းကျွန်တော်နှမျိုးတွေ့တယ်။နံပါတ်1ကကြတော့ဘာတွေ့တယ်လဲဆိုအခုလူစာတိခံယူတဲ့အခါမှာကောင်းကင်တမန်ကယောဆက်ယောသက်ကိုပြောတယ်ဒီပဋိတရေဟာတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်အဖြစ်ပဋိတရေတည်တယ်ဆိုပြီးတော့ယောယောသက်ကိုကောင်းကင်တမန်စကားပြောတယ် Eh, Jesuh rian nunnak ah han thiang thlarau rian ṭuannak hmun phun hnih na lang min Pathian minung ai can lio ah khan thlarau thawng in Pathian thlarau kha minung taksa cannak ah thlarau a hman. လုကာခန်းကြီး၄အပိုင်ငတစ်ကိုကျွန်တော်ကြည့်တဲ့အခါမှာယေရှုသည်တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်၌ပြေဝတော်မူသည်ဖြစ်၍ဆိုတဲ့စကားလုံးတွေ့ရတယ် Jesuh cu a meten thlarau na khatmi pa a si ti kha Luka ngan pakhat chungah kan hmuh. လုကာခန်းကြီး၄အပိုင်ငတစ် Aw, aw. Apa a ngan pali a mi pakhat ah ယေရှုအသက်တာထဲမှာတောင်မှတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ရှိတယ်ဆိုရင်ကျွန်တော်ယုံကြည်သူတွေအသက်တာထဲမှာတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ရဲ့လှုပ်ဆောင်ချက်ကမရှိမဖြစ်အဓိကလိုအပ်သောပုဂ္ဂိုလ်ဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်တယ် Cucaah Jesuh Khrih Pathian hrimhrim hi vawlei a nun lio ah thlarau bawmhnak tel loin a nun khawh lo, a rian ṭuan khawh lo si ahcun nang le kei lebang cu thlarau uknak le hruainak tel loin Pathian duhnak rak tuah khawh rak ယေ si ရှု ve ကောင်း lo. ကင်ဘုံမသွားခင်မှာယောဟန်ကရည်နဲ့ဗပ်တိစံကိုပေးတယ်ဒါပေမဲ့မကြာမမြင့်မြင့်ကြွလာတဲ့တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်ဘုရားကကျွန်တော်ကိုဝိညာဉ်တော်နဲ့ဗပ်တိစံပေးမယ်လို့ဂတိရှိထားတာဖြစ်တယ် Oh. Johan nih tipil an pek bantuk kei ka kal lai i thlarau thianghlim nih tipil an pek hna lai ti kha biacah rovi bia chim ဟို cang. စားအချိန်တိတ်မရှိတဲ့အတွက်ကြောင့်မလို့ဟိုစားလူရင်းတူရှင်ပြောအောင်တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး1အပိုက်ငယ်အော် sorry တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး8အပိုက်ငယ်18မှာပြီးတော့တမန်တော်ဝတ္ထုအခန်းကြီး19အပိုက်ငယ်1နှစ်3ကဆက်ကြည့်မယ်ဆိုတော့ပေတရုနဲ့ယောဟန်ရဲ့ဒီ ministry တွေ့ရတယ်ပြီးတော့ပေါလုရဲ့ ministry တွေ့ရတယ်ပေါလုနဲ့ပေါလုရဲ့ ministry နဲ့ပေတရုနဲ့ယောဟန်ရဲ့ ministry ထဲမှာလည်းပဲပေါလုကဘယ်မှာအမှုတော်ဆောင်တဲ့ဆိုတော့ ပေါလုကအေဖက်မြို့မှာသူအမှုတော်ဆောင်တာဖြစ်တယ်ယုံကြည်သူတွေကိုတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြေဝဖို့သူပြောတယ်ပေတရုနဲ့ယောဟန်ကကျတော့ရှမရိမြို့မှာရှိတဲ့ယုံကြည်သူတွေကိုတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်နဲ့နှစ်ချင်းခံဖို့ပြောတာဖြစ်တယ် Oh. Cucaah Samaria khu ah siseh, Efesa khu ah siseh, Paul nih rian a ṭuan lio ah khan Thiang Thlarau tipil in nang nan hau ti kha Efesa khua mi chimh hna. Peter le Johan nih Samaria khua mi thlarau tipil in nang nan hau ti bak kha an cawnpiak ve ko hna. ပန္တကုတ်တင်နဲ့မှာသူတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်တော်တကယ်ဆင်းသက်လာတဲ့အခါမှာတမန်တော်တွေအားလုံးဟာဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြေဝခြင်းဟာဝိညာဉ်တော်နဲ့ဗပ်တိစံခံခြင်းလို့တစ်မျိုးပြောလို့ရတယ် Cucaah Pentecost ni ah Thiang Thlarau nih an khat timi kha Thiang Thlarau tipil innak timi cu si ko. တစ်မျိုးပြောမဆိုကေတင်ရှင်ရဖို့ခရစ်တော်ထဲမှာအသက်ရှင်တယ်လို့ဝိညာဉ်တော်နဲ့ပြေဝဖို့ဝိညာဉ်တော်နဲ့အသက်ရှင်ခြင်းဆိုတဲ့အတိတ်ပဲနဲ့ပြောချင်တယ် No. Khamnak chungah khan thlarau i hrin kan si bantukin kan ṭhancho i thei kan tlai khawhnak ding caah khan Thiang Thlarau uknak le hruainak cung kar kan hna ve. တန်ရှင်းသောဝိညာဉ်နဲ့ပြေဝခြင်းဟာလည်းပဲတကယ်တမ်းဆိုတော့ဖရာတော့နဲ့ပြေဝခြင်းဖရာအထက်၌ဟိုစားနေရာယူရှင် baptism in the divinely ပေါ့နော်ဖရာအထက်မှာနှစ်ချင်းခံခြင်းတစ်မျိုးဖြစ်တယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ပြောချင်တယ် Cucaah Thiang Thlarau i khah timi hi Pathian sinak in khah ti he ai lomi a si ko e. ဒါတော့ယုံကြည်သူတိုင်းသူတိုင်းဟာတန်ရှင်းသောဝိညာဉ်၌နှစ်ချင်းခံဖို့လူတယ်လို့ကျွန်တော်အနေနဲ့ comment လုပ်ချင်တယ် Cucaah zumtu vialte Thiang Thlarau khah bak kha kan hau ko. Baptisma co bak kha kan hau ko timi in ka bia ka donghter. Amen. Kan lawm kut beng hna usih. Oh, si khon khon pa. Siseh, keimah ka van chim ve la tlawmpal te lawng. Atu thlarau le mei timi kha tonmi te kha kan chim duhmi cu si ko caah khan zaangfah tein ka theimi tampi um ko lai te. Ka Facebook, YouTube zong nunnak petu thawngṭha si ko thlarau le mei kong kha saupi tete ka khan ciami si. A tawinak in tete khan ka duhmi cu thlarau le mei timi tipilnak in timi hi kan pum nih co dingmi cu si. Kan thlarau lawng si lo mu kan pum hrimhrim nih a co dingmi pakhat kha si. Rawl kulh lio ah khan ni 40 kal ni Bawipa na ka zaangfah te ka ti khan chung ka ṭhut lio bak ah hin atu Pentecost ni thiang thlarau a tlun bantuk khan thli ka chungah a hrang ka room chungah khin ka khan room chung a hrang le zeidah si ti ka thei tikah thiang thlarau nih khan thiang thlarau si timi a ka chim thli si ti a ka chim kha thli khan a ka pah a ka pah tikah ka pum a ka pah ka pum he a kang dih ka pumpuluk vialte he a kangh tuk a sen bak sen meitil chan a sen cu a sen na cang ka cun atu i holh thei lo timi kha kei nih Bawipa na ka pekmi cu si le keimah ca cun kha thlarau thiang thlarau lawng si lo mu thlarau le mei baptisma bak cu keimah nih ka comi cu si cucu a ṭam a hal vak mi le a kawl bak mi ca cun um amah belte a ṭam hal tuk le ve lomi ca cu har kho men ti kha keimah zum ning cu si tampi kai lawm. Si kan lawm. Dang te van van chap. Herh bak ti caah Pathian nih nan co lo ahcun leng rak chuak bak hlah u tiah Jesuh Khrih hrimhrim nih a cah ko cang caah khan a herh bak ko. Zeicah kha thlarau nih na thinlung a uk lo ahcun minung sinak i sum dingmi khi tei khawh lo ding thil a rak tam tuk ai. Cucaah thlarau ka co tiin um ko law zeitik hmanh ah khan na ṭhangcho lai lo. Na hman na hman deuh lai na ṭhangcho deuh lai, na hman na hman deuh lai na ṭhangcho deuh lai. Holh thei lo timi holh dang in phun dang an holh aa na ṭang a timi khi kha lamkaltu chan i thlarau toimi paohpaoh an dihlak in holh dang an rak holh dih. Pakhat hmanh tang lo in an i holh kho lo, an i holh ti um lo, an dihlak in holh dang an hmang dih. Cucaah zumtu thlarau in a herh ko ti na hal bak ahcun Pathian nih holh dang minung holh si lomi Pathian holh cu an pek hrimhrim lo zeicahtiah amah hi mitthli ruahnak caah a herh tuk caah a kan pekmi si ti tiin a ka pek bak. Kut beng nau se in ni lawm. Kan caan kha a dih cang selo ma tu hi pi pa. Si. Cun a herh si le caan si le a nuam ngai le mu. Si kan lawm tuk kha kan rak tin mu. Kut beng nau si than in. Le si behel answer question cu caan kha a dih cang ca khan si si kan pa le na dih kan lawm tuk. Caan kan neih si si le kan kan tenh than te la. Kan lawm tuk. Siah cun Peter pa kha kha nangmah kha rak kai cu tin ha tin caan kan peh colh lai maw maw tin dah. Zei paoh siseh kan.